tak môj kamarát tu vyrezáva hviezdicu zo Squid Gameu. No a zatiaľ akože nejde mu to moc, ale ja už tu mám krúžok. No a poď to dáš. Ti verím. Skús to olízať. OK, počkáme. Dobre. Zatiaľ ti to ide. Už to mám čáru. Dobre. Ja žiadne čáry neberiem, ale... Ty vole, Dobre. takto som sa posral. Kámo, dobre. Nie, to neplatí, to nevadí. To ti odpustím, aj keby sa nemalo. Kámo, kiketa, že by je, to nerob. Ty si to posral. No tak som to posral. Kámo,